Uyiselo Bethel Mkhize ozalwa kwindawo yaseMzimkhulu eKZN. Izalwa ke kutata apha okuthiwa uphepha liyaphendula. Utata omkhulu wam ngumalala endlini. Cela ningincedele uSpeaker xa 94 othi kozala isintsikelelo sicele ke ngoba sesisecaweni ngoku sisenkonzweni sithobe iminqwazi yethu sihlale phezu kwayo kanye sifake ezibhokotweni malibona igama lenkosi. Nditshatile ke inkosikazi yam nguMathunzi phaya kwagingqi eNtafufu. Iyi-female ke inkosikazi yam. Siyabulela kakhulu wanceda uThixo wanika inkosikazi eyi-female. Sacela ke sime ngeenyawo bathandekayo sicele ke utata ozasivulela ngomthandazo wentsikelelo kule occasion okanye kulo mxhamsholo azosithandazela utata uSomhlahlu. Kozalise uthembekile somandla oyinzulu yemfihlakalo akhonanye efelisayo ukhona wena baba ezihlizweni zethu kugcwele imibongo kugcwele imibulelo Thixo wethu onamandla Thixo wethu othembekile mdali womuntu uThixo okhokela umuntu emkhokelela ebulungiseni emkhokelela kwintsikelelo yoThixo wethu uThixo ophilayo Thixo wethu onamandla ngenxa yabantwana bakho abababili esikholwayo ukuthi kuye kwakholeka kuwe ukuthi xa kunamhlanje mabamanywe njengendoda nomfazi bakunye nathi
Now ngale xesha ke sizawungena kulaa ndawo ye welcoming sicele utata uGobongo kunye notata Mpange. Haleluya. Bazawusenzela ke amazwi okusamkela kulo mqhamsholo. Waxa begqiba nje avele ke utata uKhwetshu Bukhanga athi basedeni amkelwe nje namkela kuba kutheni bakwankaba lenkosi. Siyabulisa ke as family simpini namampafu ngegama lenkosi uYesu. Haleluya. Siyabulisa abathandekayo ngegama lenkosi. Siyabulisa abakhosi bethu abasiphathele igolide. Siyabulana into yoba basazuphinda nalo uzawusheka apha. Ucela youth ke apha ezitulweni thetha labantu abadala. Sijonge nje
bezojonga lo muntu omileyo usijonge wena hayi ke i-answer zawuphumela nawe sikabantu baseAfrika siyahlonipha naba amalungelo sinawo bantu ngegama lenkosi masibulise ke singaye ngegama lenkosi amen yeah sicela ke eze ke ngitsho ke worshiping team tata ngithatha lana wa Ikumkani zonke silapho mengamela bishop abafundisi inkonzo yonke ibulisa abakhosi abalapha egameni lenkosi Yesu Kristu amen sisolo apha ekhaya masinamkele kangangoba niwenza umsebenzi wenu ngendlela eniqhele ukwenza ngayo nikhululekile kungekho nto izonibamba inkosi enkolo mayisikalala mayibe nathi nkosi uThixo apha nikhona nikwampamvu bathi phanga phesheya ngamampemvu niyayazi neyo apha singamampamvu siyanamkela abantu abakwethu xa ninonke nezihlobo zethu ezilapha ezisenomonokezana ibandla lonke wonke umuntu wakule ndawo siyamamkela ekuzinqameni eludakeni sizawuphuma kulo msebenzi xa wonke sicela into ubani nobani bantu abakwethu asangazebi edlule kukhala kwampamvu nilapha nje kwampamvu besinasi sinilungiselele wonke umuntu alapha ungakwampemvu wonke umuntu alapha ungakwampamvu khululekani ke nikhoma amabhatshi enu ningazideli ubulapha benu nasibalisika ekhaya glory to God siyabonga abantu abakwethu bukhomeni uqali nonke wonke umsebenzi wenu uqhubeni ngendlela ebenifuna ukuqhuba ngawo glory to God hallelujah Nkosi yami ngiyayuthanda Sacela ke uma khona amagroup akhona apha ayasinothela nje bawabambe MC kodwa mina ngoku ndinegroup eyi1 qha enzoyisebenzisa kule session qha inye qha kwaba amen ngenqaba nakhona sisebenzisa lethuba
umphathi lo wale recession esasendleleni. Introduction of the day. Tata ke SP Madolo. Ngibulise otata bam abefundisi abakhona, ngibulise ke otata bonke, ngiyabulisa kwikhaya lakwaTata uMpange, ngibulise ikhaya lakwaTata uMpofana omthumana. Haleluya. Ngibulisa bonke abantu balapha eMakweleni, eManqilo. Ngibulisa ngegama lenkosi uYesu. Amen. Apha ngaphesheya komlambo. Ikamcho. Endlini ebhekele umntwana kaThixo. Amen. Ngamamkela uYesu njengenkosi nomsindisi, okanye ke eyinkosi engumsindisi. Amen. Yonke loo nto yiyo. Amen. Ngicelwa likhaya eli kuba lizokwazisa okokuba kuthenina sihlangene apha nje. Elokuqala lelokuba uThixo omhle esemazulwini wancothula umfana apha eManqilo ogama lakhe linguSithembele, wamncothula phakathi kwensizwa, phakathi kwabafana balapha eManqilo, wambizela kuye, wamenzela inceba, wabizwa ngokuba lo mfana ungumntwana kaThixo emhlabeni. Lo mfana sahamba naye apha evangelini, sehla sisenyuka naye, wathi esemthimthi wabe selutshaya, wathi eselutshaya wabe semkhumbeni, wathi esemkhumbeni wabe semanhlanini, wathi esemanhlanini wabe sembhayi, ezula wonke lo zombili. Yes. Sakhonza naye kakuhle, umkhonze uThixo, wamkhonza kungekho vumba. Haleluya. Wakhonza uThixo lo mfana. Yamadoda zitofayo kuthiwa ngoFacebook, ndimbone enye into, ndimazi emele ntoni na ivangeli. Haleluya. Andambona nakwabaTtwitter enye into, okanye ngoku nangathi utshatile engatshatanga, uvele wahlala wamela ubufana kuba ubengenamfazi. Sakhonza naye, kwathi kuba lithi izwi likaThixo encwadini yeGenesis esahlukweni sesibini evesini yeshumi elinesibhozo u-18, uthi uThixo phaya kuba kulungile
okokuba umuntu lo abe yedwa. Ndiyakumenzela ntoni? Uwabo umncedi umayelayo nabatata kofika mlapha eMakweleni notata umbhiyoza lo wakhona utata uManqabaza lo siyithapha esivakalisayo sobathathu nabatata bona kukho into ezinjenje kwabonakala ukuthi ke ngokusithembela naye makalizalisekise elilizwi elithethwa iBhayibheli. Haleluya. Nanso lento esihlangene ngayo apha. Sihlangene ngokuba usithembele Mpange ukhonze kakuhle wade wafikela elizwini lokuba azalisekise izwi leBhayibheli elithi kulungile. Wazifunela umncedi. Ilento sihlangene ngayo ke apha. Akuzuphuma bhokisi lime apha. Hayi. Usithembele Mpange. Ufumene umncedi. Mpange. Uhambeka kuhle kufaleni phaya. Wafumana umncedi. Haleluya. Silapha ke sonke. Sizoba ngamanqina. Sizowutsho ukuthi uhambe kakuhle ngethuba lokufana. Silindele utate ngoba izoba njani into. Haleluya. Yilonto ke sihlanganise apha. Namhlanje sisemsithweni emtshatweni kaSithembele Mpange ngegama lenkosi yethu Yesu. Amen. Keyboard is in big. Worshiping team in Nizila. Hallelujah. Nyansukumeza man worshiping team. Nekonjeshi. Piante. Abazangana second session. Please. You can blend worshiping. No, worshiping. The present worship is very important to come immediately. Hallelujah.